Jumal tõeliselt hoolib. Tal läheb nagu korda ja tal on tähtis, kuidas meil isiklikul elus läheb. Ja seda on kogenud ka Kertu läbi oma elu ja samamoodi ka kuulnud teiste tunnistusi, kuidas Jumal on hoolinud. Auto läks katki. Siis selgus, et tuleb panna uus käigukast. Aga teadagi uus käigukast ei ole üks sugugi mitte odav asi. Ja siis selgus, et meil läheb vaja umbes 12-13 000 Eesti krooni, et osta uus käigukast. Ja siis me südamest ja tõsiselt palvetasime, meil ei olnud seda raha. Ja seisime Jumala ees ja panime oma lootuse Jumala peale, sest me teame, et tema on tõotanud oma laste eest hoolt kanda. Sellest meie auto rikki minekust läks mööda kõige rohkem nädal aega, kui äkki minu hoiuarvele ilmus 15 000 Eesti krooni. Ja teate, kui see täpselt õigel hetkel meieni jõudis, siis me olime väga-väga puudutatud ja liigutatud kogu südamest. Ja Jumal annab veel peale kauba ka. Ja meie auto on tõesti pidevas kasutuses Jumala riigi töös. Et käime siin ja seal jutlustamas, kõnelemas. Ilma autota oleks seda väga-väga raske teha. Jumal tõesti kannab hoolt. Ta on parim isa. Temale tasub toetuda, loota, aga selleks peab tundma tema sõna. Et ära jäta vahele ühtegi päeva, kallis vaataja, kui sa ei loeks tema sõna, kui sa ei uuriks tema sõna, kui sa ei sööks tema sõna. Jeesus ütles nii selgelt, Jumala poeg, et inimene ei ela ükspäinis leivast, vaid igast ühest sõnast, mis lähtub Jumala suust. See on kõige suurem ja tõelisem armastuskiri sinule ja minule, Jumala sõna, Jumala igavene sõna, mille läbi on loodud taevad ja maa ja sind ja mind ema ihus.